Croeso cynnes iawn i chi gyd, pawb sy'n ymuno â ni yma o Eglwys Gymraeg Canol Llundain ar gyfer ein myfyrdod dwyieithog wythnosol ni. A very warm welcome to everyone who's joining us here at the, the Welsh Church of Central London for our weekly bilingual meditation. And we start as ever with a, with a brief word of prayer yn y Gymraeg i ddechrau ac yna'n Saesneg. Felly, gawn ni droi at yr Arglwydd nawr mewn gweddi, cydweddïwn. Bywiol Dduw, dathlwn eto heddiw dy rodd o'th ysbryd glân, a'r ffordd yr anadlaist obaith newydd, ffydd newydd, a bywyd newydd i mewn i'th bobl. Living God, we rejoice again today for the gift of your Holy Spirit and the way you breathed new hope, new faith, and new life into your people. Agorwn ein hunain yn awr i anadliad yr Ysbryd Glân, fel y gallom fyw'n fwy ffyddlon i ti. Gofynnwn hyn yn enw Crist ei hun. Amen. Felly, y Sulgwyn, dydd y Pentecost, the birth of the Church of Jesus Christ on earth as, as we know it today. And from the very first appearance of the Holy Spirit on that first Pentecost, we can learn so much about its way of operating and working today in the 21st century. And that's the point I wish to stress at the outset. Whatever the Holy Spirit was in the beginning, it's still the same now. In the same way as God remains the same forever, yr un ddoe, heddiw ac yn dragywydd. Whatever he did then, he's able to do now, because his power hasn't been diminished at all. Yn ôl yr Iddewon, cyfnod y Pentecost oedd yr adeg pan roddwyd y gyfraith i Moses ar ben mynydd Sinai. Ac yn yr un modd a dangosodd Duw ei nerth a'i bresenoldeb yr adeg honno, roedd yn addas iawn bod ymddangosiad o'i allu a'i bŵer i'w weld pan ddaeth cyflawniad yr Efengyl fel petai, y dyfodiad yr Ysbryd Glân adeg y Pentecost. Now, my intention isn't to talk about the coming of the Holy Spirit as an historical event, something which happened 2,000 years ago and that's the end of it, but rather to consider it as something which has everything to do with us today in the here and now. We often pray for God to send down his Holy Spirit, don't we? O anfon di yr ysbryd glân yn enw Iesu mawr. Dyna, dyna geiriau cyfarwydd o'r emyn yn y Gymraeg. But really speaking, I don't think we should be asking for a visitation of the Holy Spirit because it's here already. It's here with us now. We are the ones who are unable to feel its effects and presence so often. Nid rhywbeth dros dro oedd ymweliad yr Ysbryd Glân, y cysurwr, y ddiddanydd ddwyfol. Nid rhyw ymddangosiad unwaith yn unig, a dyna fe am byth. Mae'r Ysbryd Glân yma gyda ni yn barhaus, yn barod ac yn awyddus i weithio yn ein mysg ynom ni a thrwom ni. Dim ond i ni beidio â bod yn rhwystr iddo, wrth gwrs. Firstly, I'd like to draw your attention to the symbols of the Holy Spirit, which were made so apparent at that first Pentecost. Y symbolau hynny, a chi'n cofio beth oedden nhw, mae'n siŵr, dau ohonyn nhw, gwynt a thân, wind and fire, the two symbols of Pentecost. Let's take the symbols separately to begin with. The first is wind, an emblem of God and therefore a very apt symbol of the Holy Spirit. Often in the Old Testament, God made himself known through the breath and the wind. Mae'n ddiddorol, ddiddorol nodi yn yr Hebraeg a'r Groeg hefyd bod y geiriau gwynt ac ysbryd yn golygu'r un peth, mae'r un ystyr i'r ddau air. And isn't the wind of all things the most spiritual in nature? It's invisible, ethereal, mysterious. It's certainly invisible. We can't see the wind, but we can most definitely see the effects of the wind. Chi'n cofio gweledigaeth a breuddwyd enwog Ezekiel, nes i sôn am, am Ezekiel yr wythnos diwetha neu'r wythnos cyn ni, ar, ar esgyrn sychion yn y dyffryn is law. Ac yna roedd sôn am wynt yn chwythu trwy'r dyffryn, ac yn bywio cae ac yn rhoi bywyd newydd i'r esgyrn sychion. We can also see that this wind on the day of Pentecost was accompanied by, by a sound, a sound like a mighty rushing wind, gwynt grymus yn rhuthro. And although not, not doubting for a minute that God's Spirit can't work in silence, it's more often than not accompanied by sound. Eto, dwi, dwi ddim yn dilorni neu'n neu amharchu y traddodiadau hynny sy'n sy defnyddio distawrwydd a thawelwch fel, fel rhan amlwg o'i haddoliad, ond fe, bobl fel, fel y crynwyr yn amlwg iawn. A'i tebyg bod bob rhwyddineb iddyn nhw addoli fel y mynent, ond, ond i mi, O'r hyn y glywir y daw ffydd, a daw'r clywed trwy air Crist. Faith comes from hearing, and hearing through the word of Christ. If God hadn't given us ears and tongues, well, silent worship would, would be necessary. But seeing, seeing as we have ears, he must have intended us to hear something. And considering that we have tongues, he must have intended us to say something about it as well. Felly ystyr y symbol o'r, or gwynt yma yw bywyd yn llythrenol a hynny'n fywyd newydd yng Nghrist. Just as breath and air and wind is, is necessary for life, so the Spirit of God is, is essential for our spiritual lives. By the Spirit we, we are given new life, and by the Spirit we are kept alive afterwards. A'r ail symbol o'r Pentecost oedd tân. The second Pentecostal symbol was fire. And again, fire is, is, is a frequent symbol of God in, in the scriptures. Chi'n cofio'r hanes, dwi'n siŵr am, am Foses a'r, a'r berth yn llosgi heb ei difa. A Duw yn ymddangos fel, fel colofn o niwl yn y dydd a, a cholofn o dân yn y nos. Let the fiery, cloudy pillar lead me all my journey through. Therefore, the symbol of fire is, is another very fitting emblem of God, the Holy Spirit. The tongues of flames sitting on each head individually symbolized a, a very personal visitation of the Holy Spirit, each and every one receiving their own share according to their specific needs, to illuminate them and, and to fire up their emotions, just as fire gives light and warmth. Ond nid, nid yn unig i, i oleuo, ond hefyd i danio ac i ysbrydoli, i roi tân yn eu tystiolaeth nhw, ac i achosi eu calonau nhw i, i losgi gydag angerdd a zel dros Grist a'i waith, i roi lleferydd iddyn nhw i siarad yn eofn ac yn hyderus yn ei enw ef. And before I move on to my, my second point, we've, we've considered these two symbols separately so far. I just want to leave this thought with you. Put these two things together, wind and fire, only be very mindful of what you're doing. Be, be very careful as you do so, because wind and fire are very, very powerful combination. Who can stand in the path of wind and fire? Ni'n clywed yn, yn flynyddol am, am y bushfires erchyll yma sy'n dinistrio ardaloedd eang iawn mewn, mewn gwledydd fel, fel Awstralia a llefydd tebyg gyda thymheredd uchel yn yr haf. Ond nid effaith dinistriol sydd yma, ond effaith adeiladol, y tân sy'n puro, the refiner's fire, purifying the dross and creating the gold. Which leads me to my second point. Having considered the symbols, I'd like to draw your attention to the immediate effects of the Holy Spirit. Because these symbols, they weren't sent in vain. They weren't sent for no reason or purpose. Ac fel roedd dau symbol, roedd na ddau sgil effeithiau sydd i'w canfod yn syth hefyd. Two immediate effects followed these two symbols. The first was an act of filling, llenwi, and the second was utterance, lleferydd. Ac fe lanwodd yr holl dŷ lle roeddent yn eistedd. And it filled the entire house where they were sitting. But not only the house, but it also filled the people themselves. They were all filled with the Holy Spirit. Aren't we, all of us, every one of us, poor, empty things by nature, without the Spirit? If I take away the influence of God and Jesus on my life over the years, especially my formative years, I think of Sunday school, y cwrdd gweddi, y gymanfa ganu. What do I have left in my life? Nothing much, I'd say. These people became different from what they were before, without the Spirit. Mae pobl sy'n llawn o Dduw yn wahanol iawn i bobl sy'n llawn o'i hunain. Ac mae'r gwahaniaeth rhwng person gwag a pherson llawn yn rhywbeth i'w ryfeddu ato. Anadla, anadl Iôr, meddai'r emyn, meddianna fi yn lân, nes gloywi fy naearol fryd a gwawl dy ddwyfol dân. The next immediate effect was utterance, lleferydd. As soon as God's Spirit filled them, they began to speak. They couldn't help it. They had to speak out. Whenever we have something exciting to say, I'm sure something burning within us, aren't we are on fire with eagerness to tell others, to share whatever's the good news we have to tell? Oni ddyle ni fod yn barotach i rannu'r newyddion gore yma, y newyddion gore a ddaeth i'n byd ni erioed, ie, newyddion braf a ddaeth i'n bro, hwy haeddent, 'na'r beth, hwy haeddent cael eu dwyn ar go. So, having considered the symbols of the Holy Spirit, the wind and the fire, then the immediate effects of filling and utterance. I'll close by noting the glorious results, y canlyniadau gogoneddus yma o'r cyfan. The narrative in Acts chapter 2, which talks of that first day of Pentecost, it goes on to say of Peter's sermon, Peter's address when he speaks to the crowd. "Now, when they heard this," we read in verse 37, "now when they heard this, they were cut to the heart." Fe'u dwysbigwyd yn eu calon. Felly, dyma un o ganlyniadau gogoneddus y cyfan, sef dwysbigo ein calonau ni a chyffroi ein teimladau a'n hemosiwn ni tuag at Dduw ac at Iesu. The word of God struck at their hearts, at the very center of their being. And isn't it such a pity that we're willing enough, perhaps at times, for God's word to reach our ears, but we're not prepared for it to penetrate to our hearts so often? A beth ddigwyddodd nesaf? Beth ddigwyddodd nesaf? Fe ddaeth ymholiad dwys ar eu rhan nhw. Fe'u dwysbigwyd eu calon, a dywedasant wrth Pedr a'r apostolion eraill, "Beth a wnawn ni, gyfeillion?" "Friends, what shall we do?" That was their earnest and heartfelt enquiry. "Friends, What shall we do? Because emotion in, its, in itself alone is a poor result unless it leads, leads to some practical action. Making us feel emotion within our religion, it's all well and good, but, but it must be an, in, an emotion which impels us to do something. Don't let's just be satisfied to listen only and then to go on our way and, and forget what we've heard. Canlyniad arall oedd, oedd addoli cyson. Doedd dim trafferth i, i drefnu cwrdd gweddi neu ddosbarth Beibledd neu, neu gyfeillach neu seiat. Roedd ysbryd Duw yn, yn symud yn eu plith nhw, yn eu mysg nhw. Roedd y canu'n orfoleddus a'r, a'r llawenydd a'r gorfoledd yn amlwg yn eu haddoliad, a'r amenio i'w glywed yn eglur yn, yn eu hoedfaon nhw. Mae'r amen wedi mynd yn, yn ddistaw iawn y dyddiau yma yn ein hoedfaon, yn dyw e? Ple'r aeth yr amen, meddai'r hen gân. We seem to have grown very, very proper and sedate in our worship these days. Very orderly and settled in our ways, quiet and reserved in our services. Shouldn't we all be praying this Pentecost for, for a season of glorious disorder? O na ddoi'r nefol wynt i chwythu eto. Chi'n gofio'r emyn? Fel bu'n y dyddiau gynt trwy'n gwlad yn rhuthro. Nes siglo muriau'r tŷ a chodi dynion cri a phlygu dynion cri o deued oddi fri. Mae'n bryd i'w deimlo. And in conclusion, we, we read in the, the very last verse of this second chapter in the book of Acts that there was a daily increase in the church. The Lord added to their number day by day those who were being saved. Nid derbyn aelodau falle unwaith y flwyddyn, os y'n ni'n lwcus, neu unwaith bob yn ail flwyddyn, ond yn ddyddiol yn ychwanegu beunydd at y gynulleidfa, meddai'r gair. God's Spirit, God's Holy Spirit is ready and willing to work with us. Are we ready to work with the Holy Spirit? That's the question. O ysbryd byw, dylifa drwom, bywha dy waith a grym y groes. O ysbryd byw, tyrd, gweithia ynom, cymhwysa ni i her ein hoes. A hynny er gogoniant i'w enw. Amen.